Baik, selamat pagi para penonton semuanya. Masih bersama kami pengobatan urut tradisional Sinsai Honam dan Kota Sambas. Kali ini kita memasuki pasien yang kedua atas nama Evi Susilawati dari Pontianak, usia 33 tahun. Ya, memeriksakan kesehatannya bersama Sinsai Honamjan. Nanti kita akan bertanya-tanya sama pasien kita sedikit, mungkin ada diceritakan. Ya, Tasika pin on ya. Siap lo thì nhí cái phiang nhiên chiu on Evi Susilawati kun tiền lai 33 岁来到这个 Honamjan Sinsang cha cái phiang thung ya. Ya, penonton semuanya langsung kita bertanya sama pasien Evi. Ya, kira-kira keluhannya seperti apa? Secara ringkas boleh diinformasikan untuk penonton yang ada di rumah. Sakitnya terasa di mana yang sakit? Sering migrain, sakit kepala, terus sama kaki, kaku gitu. Coba ulangi. Kaki seperti kaku, sakit mah sama migrain gitu. Sering migrain, dah itu aja sih. Tangan terasa gimana? Enggak ada, tangan enggak ada. Cuma sering terasa migrain ya. Iya. Kemudian Kaki agak kaku. Kaki. Kalau pas jalan agak kaku ya. Iya. Ya, kira-kira udah berapa lama? Itu sih lumayan ya sih. Ya, kira-kira berapa bertahun-tahun ya. Iya, sering suruh orang urut? Iya. Habis diurut terasa? Sembuh, nanti kalau misalnya kecapean atau ada angkat berat, kaki mulai lagi. Oh, kambuh lagi? Iya. Iya, tidak ada dibekali obat atau nggak ada ya? Enggak. Oke. Jadi migrain, mah, kemudian kaki terasa kaku, pinggang gimana? Pinggang kadang nyeri sih. Pinggang kadang nyeri. Oke. Leher? Leher enggak kaku sih, cuma sering migrain, kepala kayaknya ada ngeblank Ya, gitu. ngeblank ya. Bahu, tangan? Enggak terlalu gitu sih. Oke, ya. Itu menurut Evi ya. Nah, sekarang kita tanya Sinsai, apakah sama dengan Evi atau berbeda? Oke, langsung saya coba tanya Sinsai. Iya, sekarang kita periksa bagian atas. Iya, atasan. Iya, Songsin. Ini poikap di udah nakohan di Oh, ya poikap nak to ya. An kiu kim ti ha. Nah, cái giờ tiếp tục sống theo này jadi kita makanya itu cái phải sống theo này là sống theo ghế. Cái phải hasil ghế. Hasil như vậy ta là những cái bệnh thô, cái bệnh nhon, cái bệnh bì cái gì là gì phải sẽ gọi nó. Setom sun fan ha. Như sẽ gọi nó sẽ sản Iya. Coi là cái buồn chim yêu bụi bìa. Yêu bụi bìa. Phương diện hẹn là đeo nhưng mà cái phải là ta sống theo này, cái buổi phương diện hẹn thì hẹn nó theo nào. Iya. Oke. Cái phải là đèn thì các cái nào còn thì. Iya. Cả buổi phương mình đi xăm. Oh, Cái sọ xin cái hạ sinh bằng đôi tháng kha này vậy. Các ngày sáng cái hạ sinh được một đi xã hạ được được. Ok. Kinh được hiện thống sang phụ ngày sáng sinh. Ok. Chắc là vì họ với họ mẹ họ vậy. Cũng họ mẹ họ vậy, kinh họ mẹ họ vậy. Thầy chỉ chắc họ mẹ nó từng nói hiện mẹ không này, ngày tạ không này. Cái hiện sẽ họ tạ không này, cái hiện kiểu bằng ngày tạ sáng này. Cái kinh dưới tận cái ngay cái kinh họ vậy, dưới từng bạc họ mẹ họ vậy. Cái kinh dưới từng bạc họ mẹ sẽ sinh đây rồi. Đấy. Xem cổ yêu cuốn như chảy rằng ngay cả hiện em cần nè. Xem không nhận chịu học này. Ok. Ngay một tí cái cũng thế. Cái nặng ở trên cặp nhóm văn 7 nặng ở trên hình nhóm văn này trên hình nhá. Đây là xả siêu đẹp. Này văn này ngay đầu tiên trong chân đời cái hình nhá. Siêu sử dụng trên hình tí. Ngay xa này quy định của cái đầu tiên. Phần phần cái tiến chẳng này nè. Ok. Càng đời siêu họ đây chẳng phương diện tài sinh cả. Ok. Là cái thuộc cái nặng to mình xem cái bệnh thì đang muốn phải nặng to cái nặng to tụt phồng như vậy thì cả tôi này hậu kim mọi hiểu được. Ya oke ya. Penonton ya, pasien Sinsai mengatakan bagian pundak kiri kanan kesleo. Sekarang kita buktikan terasa berbunyi dan sakit benar. Nah, krek. Nah, itulah bunyinya kesleo pada bahu kiri dan kanan. Menurut Sinsai ini udah lama sekali kesleonya. Nah, cuma nggak disadari. Ngay tesnya nặng to cái bệnh hiếm, bệnh thốn. 20%này kỹ thuật tiếp nhận được sạch đều cả này 20% kỹ thuật tậnแต่ขอที่จับแต่ขอเนี่ย10% ดีหมดแต่นั่นแต่ Iya. อันให้ตัวแกผู้ช่วยจุดเขียนแบบพี่ลงหมดเนี่ย10% จะแปลงไหนเป็นรู้จุดๆlah. Ya, Sinsai akan membuktikan dengan kekuatan tangan 20% diurut bagian yang kesleo di mana pasien langsung miring terasa sakit sekali. Nah, nanti kalau tidak kesleo lagi kata Sinsai pakai tenaga 50% juga tidak akan terasa begitu sakit. Itu bedanya kesleo dan tidak kesleo.
Nah, ini bagian yang kesleo ya, Evi ya. Nah, Sensei mengatakan kesleo kiri kanan itu udah lama loh, Vi. Cuman nggak kamu sadari gitu ya, nggak ketahuan ya. Emang biasa aku urutkan ke itu emang sini keluhannya cuma Nah, dari lama dulu di waktu ketahuannya waktu sakit loh ketahuan. Ya. Belum sakit lah ketahuan. Evi bilang nggak ada masalah di bagian pundak, di bagian bahu. Sensei mengatakan ada masalah. Kesleo sudah dibuktikan. Nah, kemudian juga bagian leher juga bermasalah, urat sama yang urat sama tulang leher juga ada masalah kata Sensei ya. Oke. Oke. Ya, kita mulai. Sensei menangani tangan bagian kanan dari pasien. OK， jadi各位大家收看即刻嘅先生去開始，先生插袋啊，大家先生插袋，因頭戰潮就少納到安橋了呀，過嚟要 hit 雙嘅嘅就係頸唔順翻，jadi sudah被頭那牽頭那痛，過嚟安多嘅嘅實實見嘅嘅 hit 痛ยุ่น呀，唔順翻頭嘅嘅小姊妹是到嘅小被要安多啦十日實到被ปี痛嚟嚟嘅嘅呀。Nah, lihat jutaan dia kayak songsin atasan. Xin sang yêu cầu jika li buổi pengen jauh buổi phung con này. Nah, tulangnya, sendinya, uratnya, semuanya semua sekaligus saya tuntaskan satu kali hari ini di testing. yeah. Udah di testing, udah oke nanti saya kameranya ya. Nah, para penonton semuanya, woi, ramai sekali tumben ini yang nonton hampir 50. Iya, Sensei menemukan sekali lagi saya informasikan untuk penonton yang ada di rumah adalah kesleo bagian bahu kiri kanan. Kemudian juga ada sendi bergeser atau tulang bergeser pada leher sama juga urat yang kesleo di leher. Nah, dan Sensei mengatakan ada gejala mah. Ada mah ya, Via. Oke, Sensei mengatakan itu tadi temuannya. Sekarang Sensei menangani bagian atasan. Atasan sekarang ditangani bagian tangan kanan. Dicek dulu tangan kanan bagian peredaran darah. Sensei lagi ya mengurut bagian banyak sekali darah-darah yang menyumbat, terutama pada urat saraf yang kecil. Dan selanjutnya nanti akan dicek bagian sendi bahu sama sendi siku ya. Oke. Xin sang sa to, cho sen nạ to, kiang nhà du nạ to, giác quật dầu chán, hiết set to, có lý du bùi phung an hiung, chăm chỉ sa to cái song sin ya. Oke. Baik, kami ucapkan selamat pagi penonton dimanapun Anda berada, yang ada di Indonesia maupun yang ada di luar Indonesia, yang ada di Kalimantan Barat maupun yang ada di luar Kalimantan Barat. Ya, dimanapun Anda yang lagi menyaksikan siaran langsung, ini siaran langsung kami siarkan secara langsung dari Jalan Panji Anom, Gang Tani nomor 14, Sambas, Kalimantan Barat. Nomor WA 0812573893. Nah, jadi buat Anda yang ingin bertanya-tanya seputaran pengobatan urut tradisional, silakan aja komentar di sini. Apapun pertanyaan Anda yang berkaitan dengan pengobatan kita akan kita jawab ya. Oke, mungkin mengenai penyakit, mengenai jadwal, mengenai ini itu ya. Silakan yang kurang jelas silakan untuk bertanya di sini. Ya, terima kasih bersyukur ya. Siang tong nau kinit lekai syukur ya. Sip langsa. Oke. Jadi terima kasih banyak mungkin mun makai tentang lekai pengobatan urut tradisional cicap komentar alih ya. Kang ai thot tong cicap fai terima kasih cicap en terima kasih alih ya. Banyak mungkin minai. Oke. Ya, kami informasikan juga untuk teman-teman semuanya bisa menonton video kita di aplikasi YouTube ya. Nama YouTube channel kita adalah Hon Nam Jan. Jadi ketik Hon Nam Jan langsung akan muncul banyak video dan didukung dengan subscribe. Ya, Anda bisa mendukung kita dengan subscribe. Ya sudah, tentunya membagikan video-video kita ya untuk diketahui khalayak ramai. Ya, siaran langsung tetap di halaman Sensei Hon Nam Jan saat ini sesuai yang Anda nonton saat ini. Oke, kita cek dulu di tangan sebelah kanan. Saat ini Anda saksikan sama-sama di siaran langsung. Ya, thầy jika kon dan jika Sensei dengan siu cái cái jin siu ya. Oke. Cha cái John Lun cái nào.
đầu tiên tả sẵn cái head set đó second an to xin sang còn cái chọn lớn ấn tiền nữa cái chính siêu ấy bởi du dầu trần bởi du nạ đó sẽ an to head set đó tả thông liệu to trần xin sang cái xa cái tổ siêu dịch giống tổ siêu giá xa cái head lũ kín lũ cột lũ ya oke. Sekarang kita cek, kita tangani ya tangan sebelah kiri. Tangan sebelah kiri selain darah-darah kotor yang menyumbat, apakah ada tulang yang bergeser ataukah ada urat yang posisinya terjepit, tertimpa dan lain sebagainya, tersumbat dan lain sebagainya. Kita saksikan sama-sama. Ya, sekali lagi kami informasikan untuk sambil Anda menyaksikan siaran langsung ini, buat yang ingin bertanya-tanya ke WA Sinse 0812573892, caranya kirim pesan suara ya, atau rekam voice note atau pesan suara, atau chat ya. Oke, nanti Sinse akan dengarkan suara atau membaca chat Anda di WA. Ya, jangan pakai panggilan telepon ya, jangan pakai panggilan telepon karena Sinse kebanyakan sibuk, jadi kebanyakan belum sempat untuk mengangkat telepon dari Anda. Jadi Anda no telepon, jadi Anda kirim voice, kirim suara atau chat atau kirim foto ya. Oke. Jadi thầy sẽ các bởi liên lọ chỉ cái xin sang cùng bắt nhìn xin sang bắt nhiều nhị sam bom yang mun lea mun ka thầy sẽ các dùng kỳ sang lời aja atau kỳ chat ya tulisan này atau bom yang cicap kỳ cái tên kỳ siang. Jadi thầy sẽ các mau dùng tà thiền ya. Như vậy xin sang at mo gì si mo chép tao thầy sẽ các thiền và shit phân to thiền và lọ biasa ya. Hay còn kỳ sang lời xin sang hàn vô khoai lời thằng bởi kỳ siang lời KTP xin sang hàn chỉ si bởi khoai lời con bởi chít dẹp lọ thầy chỉ cái miệng chỉ vậy nhang nhé. Ăn to thầy chỉ cái bởi yêu chỉ tao thầy chỉ cái lý con đấy nhé, bởi yêu chỉ tao bởi yêu tả thiền ăn to lên cũng chỉ cái xin sang bởi tả đầu bít bởi mồ kia lép mồ cày thầy chỉ cái ngày bỏ chút hè á. Nhưng bởi chỉ cái xin sang bài nhì bài sang bài xì tao ali thầy chỉ cái tia chung trò xịt tiệm ban tao am tao chết sụt tao hay lép cái xíu xíu hán giả bút theo yêu khoai thầy chỉ cái chat cái về lời nhíp thầy chỉ cái miệng bỏ miệng ai. Có lẽ bởi yêu bài dịch hắn yêu bài lục ly bài một bạc tại sự kiện xin sang độ ở chim nhân liệu cặp gió lì cay cay tôi ăn hẳn nhá. Nhưng bởi chỉ cái gió gan stọ nhá ở phân giải trò ở phân giải cặp nhá. Ok vẫn thầy chỉ cái chưa nhoi lý diệu nhá, chưa nhoi nhân chiến thầy chỉ cái bởi yêu ăn to bởi tả thiền bởi một chập tỏ chẳng tuần chủ thầy chỉ cái kalau tao tỏ kỳ sang aja atau kỳ chat aja ya WA ya atau kỳ siang. Ok. Jika to John Conan jika cái pasien tổ siêu ấy an tiền ya tổ siêu jiu siêu tu cái chọn đơn moment thi ya hiệp thùng set đó aja sendi untuk tangan kanan tangan kiri aman tidak ada yang bergeser. Nah sekarang kita ke bahu dan leher. Jika sakit cái từ uman sih no ya. Xin sang cả cái kiang này xem. Còn bởi yêu cột dầu chắn mó, bởi yêu kín nặng tỏ mó, chỉ cái là thì nhì cái phiền nhân sự nó Efi Susilawati khôn tiền lấy xăm ship xăm xoay. Chỉ có lời khán thầy sẽ có. Iya. Yêu trở dần nhá. Kiang kut yêu trở dần, kiang kin yêu nak toh. Jikin kaki kiam con hilau. Nah. Ya, informasi untuk leher, ada tulang leher yang sedikit bergeser, kemudian ada urat yang keseleo, sudah dikembalikan ke posisi normal ya. Oke. Ya buktinya bergeser gimana? Ada bunyi maksudnya. Ada bunyi ya. Bunyi. Itu dia, kalau nggak ada bunyi berarti tidak bergeser.
Sekarang Sensei lagi menangani bagian yang kesleo di pundak kiri kanan. Sinsang thungan siu siu cái kian cặp kinh ya. Sinsang còn dấu nặng tỏ. Các cái siu hồi lấy. Các hạm bởi nặng tỏ chứ gì. Phán cái siu kon bởi dấu ăn thùng. Sekarang memang sakit sekali. Berbunyi ya. Nah, karena memang posisinya, situasinya kesleo. Lemes. Ya penonton, ini ya sedang ditangani bagian bahu yang kesleo, sedang diurut. Tangan sudah diberesin, leher sudah ditanganin, sekarang tinggal pundaknya yang akan ditangani. Ini khusus untuk atasan. Nah, setiap pasien yang punya keluhan kita bagi dua tahap, tahap atasan sama tahap bawahan. Nah, tahap atasan itu mana saja? Tahap atasan adalah leher, bahu, dan tangan. Kalau tahap bawahan itu tulang punggung, tulang pinggang, sampai ujung kaki. Nah, setiap pasien kita bagi dua. Siaran langsung juga kita bagi dua. Jadi setiap pasien kita live 2 kali. Kalau keluhannya bagian atasan dan bawahan. Ya, oke. Như buổi đầu trước ngày đầu tiên, trước ngày đầu tiên chiều, những người itu orang di mana dan di mana saya bisa tahu ya. Kalau dasar apa ya. Lemas ya. Iya penonton, ini bahu sebelah kiri sudah ditangani. Sekarang kita ke bahu sebelah kanan. Bagus. Lebih parah tangan kiri ya. Sebelah kiri. Ini sedang ya. Iya ya. Ya penonton, masih terus ditangani ya bahu sebelah kiri dan kanan, dua-duanya kita beresin dulu sampai tidak ada permasalahan nanti. Dan para penonton, ini adalah pasien yang kedua, Evi Susilawati dari Pontianak. Nah, ditemani, didampingi sang ayah tercinta. Nah, ini Bapak. Ini pasien yang ketiga nanti. Siap-siap nanti. Ini yang ketiga. Oke, sekarang yang masih kedua ya. Nah, gimana Vi, sakit? Iya, lumayan. Awalnya setanya bagian pundak, bahu nggak masalah. Ya tahu-taunya sekarang jadi kesleo ya. Oke. Ya mudah-mudahan setelah ditangani, diurut, kesleonya hilang, kemudian tulang yang bergeser pada leher juga udah bagus, kemudian aliran darah nanti sudah lancar. Nah, tetapi darah-darah kotor itu masih ada di dalam badan ya para penonton yang ada di rumah dimanapun Anda berada. Nah, pertanyaan daripada para penonton, gimana kalau misalnya darah kotor masih ada di dalam badan? Loh, nanti kan kambuh lagi. Iya, pasti kalau tidak minum obat ya. Nah, kita menyediakan obat, caranya obat bekerja itu menghilangkan atau memusnahkan darah kotor yang ada di dalam badan. Oke, jadi tasika ciuli ya lihat lah saphiat ya, taton set toy sinsang kaki ciu bi hang, hang di sini, me hang me sun fan oke hiat ho hiat fai hiat tu sun fan ya, put koge fai hiat han cikai busin tu cika mo cut cut lai nan keu kem cut lai, cika sinsang diu kai jok fong pun cika kai piang yin sit ya. Cái
tujuan cái fungsi cái dụng chủ cái chỗ chiêu hè tà pha cái là sắp hết xây bù sinh tu là sắp hết pha hết xuân tu hồ hết sinh thì dịch thiên mới tô phiền thùng nhá. Ok kalau he chiang chiếu một xịt do cái hết là sắp hết xây bù sinh tu dịch thiên lượng xăm nhiệt cái hà dưới bị tổ chọn cái lò bồi dưới phân chạy cầm bộ phận dưới bị cổ hiệu nhá. Ok anh chàng sinh sang chiếu chứ họ là langsung chiếu hiểu họ chụp cái lượng xăm nhiệt lại khán. Yeah. Yeah. Ya, para penonton ya. Nah, setiap pasien selalu kita bekali dengan atau resepin dengan obat ya. Oke, karena kita hanya mengandalkan urut tanpa obat nanti akan kambuh lagi. Kalau dengan obat akan beres semua. Sekarang testing bagian leher ya. Oke. Pasien lihat kiri, lihat kanan. Oke. Lebih longgar, leluasa. Longgar. Coba lihat atas bawah. Sebelumnya gimana, sesudah gimana? Tadi gimana, sekarang gimana? Lebih oke? Lebih oke? Kiri kanan oke. Kiri kanan oke? Nah. Lagi. Ya tadi tertarik ya? Nah, sekarang di testing tangannya diangkat. Kalau diangkat dua-duanya diangkat, sikonnya diangkat. Lihat di belakang masih tertarik. Iya. Kalau dia masih tertarik, bilangnya jangan dibentukkan lagi. Nah, awalnya kan tertarik pada urat di bahu. Kalau masih tertarik di belakangnya, di sini bilang aja. Itu ya. Bởi pang tùy apa nó Ken theo như phân gerak-gerak ke. Tangannya bukan leher kan leher. Tangannya di belakang. Enggak ya. Bagian atas. Jadi nah, ini atasan ditangani adalah leher, bahu, tangan. Bawahan nanti baru tulang punggung, pinggang sampai kaki. Sebelum kita tangani bagian bawah, sekarang saya mau tanya kembali ke Evi. Kira-kira bagian leher, bagian bahu, bagian tangan masih ada keluhan nggak? Bagian atas. Gimananya? Masih ada bilangnya, Nah, masih di sini ya. Para penonton ya, setiap pasien kita beri kesempatan setiap pasien untuk menyampaikan keluhan yang tersisa. Nah, jadi misalnya masih ada sisa sedikit keluhan, tetap kita beresin ya. Nah, sisanya. Makanya testing ya. Nah, kalau nggak tes langsung bilang sudah oke. Tahu-tahu pasien masih merasakan ada sisanya. Ujung-ujung pasien nggak berani ngomong, ya kan? Kita terbuka. Ya. Nanti bagian atas saya belum dapat terima yang konnya. Belum. Masih ada sisa. Iya, masih ada sisa. Ya. Jadi có bị siêu con nhà mới chạ pasien ya, jika chiều lý jika pun di thon sikian ki test nyampan test tomai jika pun ki chimang chiều gak chiều lý nyampan ki phun pet yu beda mo chiều lý yu ko ho mo, hay bởi có yu ko ho jika han ở trái môn jika cái phiền nhân han yu chỉ tao ở bị mo bởi yu sang tiết mo han ở còn chút loi ya, mo yu còn chiều ho tapi han yu sang tiết tet mo còn liu sang tiết ya harus chiều ya, tak yu jempol ya. Nah, makanya cái còn pasien kalau chiều lý bởi han yu sang tiết mo ai còn mo tiêm mo, ai còn ya. Jika như bởi pun gigi phủi test mo pun gigi phủi còn ya. Jika mấy còn chiều là khó leo langsung lanjut leo. Chiều cái giáo cụt mè ya. Jika pastikan jika cái phiền nhân chi là khó leo thoát tòng leo cái sòng xuyên jika chẳng chiều cái giáo cụt đều kiểu ya. Cái ya. Nah, pasien kong ya. Oke. Ya makanya setiap pasien kita beri peluang untuk menyampaikan keluhan. Apakah masih ada keluhan atau tidak. Seandainya kalau tidak, benar-benar tidak ada keluhan, saya minta jempolnya. Habis itu kita baru lanjut ke tahap selanjutnya. Begitu ya penonton yang ada di rumah. Kita sinse dengan prinsip menangani pasien itu harus sampai tuntas ke akar-akarnya. Nah, tidak ada keluhan lagi. Sekali tangani sampai tuntas, sampai pasien benar-benar merasakan ya plong, tuntas tanpa keluhan. Itu ya. Oke.
Yuk, kita tes lagi untuk... Ah? Oke. Oke. Tadi yang tersisa masih ada sisa nggak yang tertarik itu? Enggak lagi ya? Nah, sekali lagi saya nanya, masih ada keluhan untuk atasan? Tidak ada? Benar, yakin? Nah, kalau nggak ada keluhan boleh kasih jempol ke saya. Kalau masih ada, udah ada ya? Sekali lagi bagian atas. Oke, tidak ada. Berarti saya harus akhiri live ini. Terima kasih. Sampai jumpa di live selanjutnya.